A day in my life as a content creator nga taga-probinsya nga sakop hit Manila. Joke la bali ito, guys, diri bali kami sakop hit Manila. Bangin kamo tumuod. So for today's video ngay-an, guys, maparigo kami hit salog. Asya ngay-an kami la dida nga duha, kay it iba ngay-an ano man it pangarigo. So kay kami man la nga duha, diri ngay-an kami mangadto hit hilarom. Kay bangin kami kaunon hit buaya. Kay may buaya man ha igbaw, so ibig sabihin may buaya gihap ha salog. Makuri man kumadto kami ha hilarom nga kami man la it duha kay waray may masagip ha amon. Na-stress ngay-an ak hiton dida kay chichirya nga akon ginpalit, ginlabog ha salog. Hunada niya mangadto ako ha hilarom. Diri hiya maaram nga amo waray kami kadto ha hilarom kay nahadlok kami kay bangin kami kaunon hit buaya. Hoy, walang ganon! So, amo na ngay-an iton dida, it akon ngay-an kaupod, sige la it langoy-langoy. Sana all na la ha iya kay nakakaglangoy-langoy hiya, diri para sa akon nga diri. Higo la ngay-an ako iton dida han lingkod-lingkod, guys, kay diri ak nakakaglangoy. Kay makuri kasi iglangoy, kay hamabaw la it amon ginngadaan. Diri kasi kami pwede kumadto ha hilarom, kay kami la nga duha dida. O, di ba, ginkuanan pa akon tubig ha akon nawong. Natapad kasi hiya kay diri ak nakakagsubad ha iya. Kay syempre, it iya size small, tapos an akon extra large. O, di ba? Sabay ganon. So, kutob na la ngay-an ngani, guys, kay maghuhuman anay kami pagparigo. Ngan salamat ngay-an hit mga nasuporta hit akon videos. Ngan salamat gihap hit mga nagkikita, nagre-react, ngan nagsi-shares. So, kutob na la ngay-an ngani, guys, kay maghuhuman anay kami pagparigo. Damo nga salamat ha iyo ngatanan.